yazi impilo impi yakamabula kuke kwacabana ubenje kwaphenduka amatafulana bangani bake bangijikela eswini njengotshwala ke ifela empilekweni ufakazi ilempilo yamabuke engike ngaphilanga ngaphambilini namhlanje ngizobheka amagula kodwa ngizolungisela angilandela ingunaphakade akukho sinyane lemvubu wasikwena kwakweba isiba ufakazi lesinhlungu esibuye hlose umsisi ubuhlungu njalo manje ngedwa benethemba lokuthi ngizofunda kuwo lamaphutha ngoba la namhlaba sifunda kuwo lamaphutha nakankaneke akayothi imsunti angakubo ngoba nezibali eqhakazile sezibunile ilezinye empezi ekusineza sikophosa imihla namalanga mina uhlinzelwa esifini ngabantu engibathembile ngiyakwazi ufakazi abangiphathela amaqede babuya amaphiko sebengenawo siyothela ngoba manje nokukuhlupha ukufunelo othandwa kuwe ingakho lokungilimala kwabakhale ngenxa yami abakhale basubise ngoba sedume ladlula none awusasebenzi kanti nempilo ike yakufundisa ukuthi akuyinkampeleko ngakufelwa noma singabe asingandawonye singemanzi nabo zalo sihlangene nabo phezulu ngathi phansi singamahe fula namakapheloni kaphelisise babiza ngabangani ngoba manje bafuna banthatha ngamagama inkojane yakhe la kodwa kazi umzima bempilo manje wakho nethemba lokuthi liyozenethe nakimi kanti ngike ngabambele empilo mabethokula ngekepha naye uyofa ngayo fakazi ile mphefumulo esilokhu yandile kweloba bomkhulu kanti lento yomuntu sekwaba umhluzi wempisi ufakazi mabekwenze lokugijima belotshela izwe lonke akukho khowela vela izulu lingathumanga ufakazi lemizamo yempilo yami lesiqala umkhalaza igama uhlelo lokusithi